De Herr, din Gott, isch in dinere Mitti, en starke Held, wo rettet. Es jungs Meitli isch mol elei in eme Hochsicherheitsgfängnis gsesse. Trennt vo de andere, het sie Mönet ohni Bsüech verbrocht. Mit 16 het sich ihre Welt schlie, still und vergesse arg fühlt. Denn eines Tages het es Seelsorgeteam dörfe in Echo. Sie het's Evangelium gehört und gspürt, wie Hoffnig in ihrem Herz ufstiegt. Sie het ihres Lebe Jesus übergeh. Entgege aller Erwartige het es Gefängnis de Weg für ihre Taufi freigemacht. Wo's Volk vor Gott betet het, het öppis heiligste Rühm erfüllt. Sie het brület, wo sie is Wasser gstiege isch. Gott isch ihre genau dit begegnet, wo sie gsiech. Obwohl Gott de Sünd richtet, het er Freud dra, dene Barmherzigkeit zerwiese, wo Bues tüend. Er nimmt unsere Scham weg und stellt unsere Würd wieder her. Der Prophet sagt, dass Gott sich über sis Volk mit Gsang freut. Niemer isch z'wiet weg, kaputt oder z'vergesse für Gott. Wenn hesch du dich vor Gott entfernt gefühlt? Wie verändere Zwüse um sini Barmherzigkeit des Mitgefühl für andere? Nimm dir einen Moment Ziet zum Bete.